Deud y gwir, mae'r prosiect sgin i dan sylw heddiw yn addas ar gyfer lle bach. Wel, mae'n addas ar gyfer unrhyw ardd a deud y gwir, ac os da chi'n teimlo'n greadigol wythnos yma, ella mae hwn ydy'r prosiect i chi. Reit, be sy gin i ydy 2 ddarn o bren 9 modfadd o ffyn, potia clai, rhaff a drill. Dwi eisiau creu 3 twll yn y 2 ddarn o bren, sy'n ddigon mawr i ddal y potia sgin i. Felly dwi'n rhoid marc bob treian o hyd y plancia. A wedyn, da ni am y drill. Dwi'n gwneud 2 dwll bychan bob pen i'r prenia, a fydd yr rhaff yn mynd drwy'r rhain yn y pen draw. Wedyn dwi'n defnyddio lli tyllu, neu holso ar y drill, i wneud tylla i'r potia ar y marcia nes i'n hynt. Efo'r drilio di wneud, mae'n amser meddwl am y planhigion. A y gwir amdani ydy, fedrwch chi ddefnyddio unrhyw blanhigion liciwch chi, achos yn y pen draw, be fydd gynnon ni ydy 2 silff. Be dwi di ddewis ydy pelargonium gwyn, neith hwn roid lliw hyfryd i ni, a wedyn mae gen i dianthus yma yma, a bloda gwyn fydd ar rhein yn y pen draw. Mojito ydy enw rhai yma, ond dydyn nhw'n mynd i bloda eto, felly maen nhw'n rhoi gwead hyfryd i gyd-fynd hefo'r pelargonium. Reit, cam nesa, rhaff. Bwydo'r rhaff drwy'r tylla ar ben y coed, ac wedyn rhoi cwlwm yn yr rhaff i ddal y silffoedd. Fedrwch chi weld sut mae hyn yn mynd i weithio, ond medrwch. Ia. Dwi'n meddwl bo hwnna'n iawn, yndi? Da ni drio fo, ia. Dwi'n hongian y silffoedd yn eu lle cyn rhoi'r potiau mewn, mwyn cael addasu lleoliad y clymau os o's rhaid. A rwan, gen i roid y blodau fewn. Wirioneddol hapus efo hwnna chi. Sbiwch deldio. Ac fedrwch chi hefyd ddefnyddio fo a'i addasu fo ar gyfer be bynnag da chi isio. So chi'n medru peintio'r silffoedd yma, so chi'n medru peintio'r potia, a defnyddio unrhyw fath o blanhigion liciwch chi. Dwi wedi gwirioni braidd efo fo. Berig fydd na hein o gwmpas y lle yma i gyd. Del iawn wir.